Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Tassa muminnermi minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq maanna naammassiliivimmat tassa. Mumereernermi aallarteqqinnissaminnut piareerlutik kalaallit aappaluttunik kiateqarput, muminnermi 16-eraaqqapput, Canadamiut 14-eraartut. Kalaallit isertitaat agguataarluaqqapput. Pele Lynge kalaallinut maannamut isertitsinersaavoq sisamanik isertitaqarluni. Akutaana Kreutzmann pingasoqarpoq, marloraarlutik Angutimmarik Kreutzmann, Archibald Lennert. Taavalu ataatsimik isertitsisut Lars Ole Lyberth, Miki Heilmann, Kuta K. Olsen, Malik Andersenilu. Taamaattuttaarlu Minik Dahl Høegh aamma ataatsimik isertitsilluni. Canadamiut nummer 17-ertaat Colton Kuipers tassa muminnissaq sioqqullugu ilimini sunniutilerujussuartut inissisimaleriartulersoq kalaallit assersuinermikkut, aaqqiinermikkut unikaallatseqqavaat. Neriuppugut taanna mumereernermi attatiinnarneqarsinnaajumaartoq. Tassa unammiffiat Mexicop Olympiamut atatillugu unammersuartarfittut sungiusartarfittullu timersortarfissua maannakkut unammiffigivaat. Arlaleriarluni VM-imut anngunniunneq angutit assammik arsartarneranni Mexicomiut aaqqissuisuuffigisarnikuugaat. Taavalu aamma kalaallit unammisut arlallit una timersortarfik aatsaat ataasialerfiginngilaat. Suu. Arlaleriarlutik unammiffigisarnikuugaat. Tassa una unammersuarfiusoq toqqissisimanartorujussuuvoq, ila tusarsaasarput illoqarfimmi assigiinngitsut pisartut sakkortuut. Aamma una matoqqasuuvoq, timersortarfissuaq, silami arpattarfiit assigiinngitsut, taavalu una timersortarfik aamma nukkassartarfiit assigiinngitsorpassuit imarivai. Nerisarfissuaqarlunilu aamma aneqqaanngikkaluarluni tassani matoqqasumik. Unammiffigissaarput, taama oqaatigisariaqarpoq. Kalaallit suli taamatut ingerlaannarnissaat kissaatiginartorujussuuvoq. Canada takoreerparput taanna nummer 17-imik kiatilik aallarteqqippat tassa ajornartorsiussapput kalaallit, taamaattumik taanna unitseqqanissaa, unitsinnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq, taanna uummatigerpasikkamikku Canadakkut. Tassa aallartilivinnerani nalunaarutiginnilluni siggartaassuaq nippatsinneqareermat takanna kalaallit aallartilivinnermi iloqqasunngorlutik illiaqatigiissallutik piareerput. Soorluuna Isak Olsen mumereernermi isersimaqqaarniarpasissoq. Taamaattoq muminnissaq sioqqullugu Suersaq aamma arsarluarnikooqaaq. Aamma apeqqutaasarami assersuisunit qanoq ikiorneqartigineq. Suu. Colton Kuipersip pingaartumik assersuinerup tungaatigut suli unitsivinneqannginnerata nalaani Isak Olsen isersimavoq. Suu. Taava aamma Suersap isernerata nalaani aamma assersuinikkut kalaallit iluatsinnerusumik inissikkiartulerlutik, kisianni periarfissaq annertoorujussuit arlallit. Kiserngorunneqartarluni Suersap assertaqattaarpaa, assorsuaq nunanut tamalaanut unammeqqaarnini aallartilluarpaa. Iserluaqaaq assut, aamma Isak Olsen taarsiinnariaanngilaq, aamma arsarluaraangami matusarpoq. Taamaattumik Suersaq Nathanielsen taanna assorujussuaq nersualaagassaavoq. Aallaqqaataaniit aatsaat aallartissannguatsiarpoq, immaqaana timersortarfissuarmi nalunaaqutarsuup aallartinniarnera taanna kigusinnaajallalaarsimagunartoq. Qeqqaniit aatsaat aallarteqqissappat naamik, aajuna arsap killiffianiit ingerlaqqinniarput. Aallartinnermisuulli silataaniittartut Miki Heilmann, Minik Dahl Høegh aamma Akutaani Kreutzmann isersimatinneqarput. Titarnerup killingani Milan Olsen, saamiata tungaani Lars Ole Lyberth, talerpiata tungaanilu aamma teqeqquani Archibald Lennert. Dommerit Mexicominngaanneersuupput Juan Cuba aamma Omar Usalde. Aamma una unammineq maannamut sakkortuuliorfiorujussuarnikuunnginnami dommerinut aqukkuminarpasigunarporlu. Suu. Assa. Minik Dahl Høegh sakkortoorujussuarmik isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami aappaat isertillugu kalaallit målinik pingasunik taamaasillutik siuarsimaqqilerput. Minimmi kiinarortinniaraanni. Sakkortoorujorujussuugami. Canada periarfissarsiorpoq. Aammalu tunniunnersiorneqarpoq. Lars Ole Lyberth. Ai. Periarfissarujussuaq atorluanngitsoq Paaki Hanseniit. Kalaallit arsamik aallartitseqqissapput. Una titarneq aamma paatsiveerunnarpasingaarami, aap, allangartarsuartaqarluni. 6 meteri, suu. Titarnerup killinga. Immaqa imatut isigalugu paatsiveerunnarpasippoq. Miki Heilmann, Minik Dahl Høegh, Akutaaneq. Minik aamma. Isertillugulu. Minik Dahl Høegh aallartilluariartorpoq, aallartinniaqqaarnikuuvoq. Kisianni aamma iligiinni Minik Dahl Høegh isumalerujussuuvoq. Suu. Isersimanngikkaluarluniluunniit ilimini unammiartortunik peqataaneqannaaluunniit isumalerujussuuvoq. Atisalersortarfimmi taamatut oqaraanni. Ila massakkut ittorujuarput, kalaallit pingaarutilerujussuuvoq. Aamma misilittagai inuusuttunut tunniussinnaasai ingerlaqqittariaqarput. Colton Kuipers. Yes. Aarilluarpaat qujanartumik unitsippaat. Akutaaneq qujanavippoq ajutuunnginnami, unammersuarnermi maani pissartanngorniunnermi. Massakkut amigaataassagaluarpoq. Aap. Kisianni ullut tulliuttut sakkortussapput. Tassami nunatsinni pissartanngorniuttarnitulli ullut tamakkialerpaat maannakkut. Aarit. Titarnerup killingani taama isertitsipput. Målit. Archibald Lennert. Tallimat kalaallit siuarput. Taamatut ingerlaannarniassasoq. Ilumut. Assersuisut sassarnerulaaqattaarput massakkut, immaqa eqqartorsimavaa taanna. Suu. Sassasinnerujussuupput. Aamma ajornartorsiutigivaa Canadap. Suu, aamma imatut systeminik taasinnaasatsinnik ingerlatserujussuannginnami Canadamiut, aajuna kisimiilluni Colton Kuipers misiliigaluarpoq. Aallartiseqqinnaveersaaqqissagassaavoq taanna. Aa, tassa siuaqqaneq annertusitillugu. Unamminerup naajartornerani ilaatigut siuaqqagaluit angutikkiartornerat. Arit. Ai. Pissangatitsilernermik kinguneqariataarsinnaasarami. Aportaavoq. Aportaavoq. Aa. Dommeri Miki taamatut isumaqanngilaq. Arpaffissaata tungaanut Miki nikuilluaannaraluarpoq. Suu, uninngaannaraluarpoq. Taakku aamma aportinnermini angaliallassimannguatsiarpoq. Tassa tamakkua ilaannikkut eqqumiiginarsinnaasartut, dommeri naliliisarneri. Canadamiut periarfissarsiorput. Canada ajornartorsiorpoq. Torrak. Appakaateriarnissamut iliuusissaat nassaarnaveertuusipput Canadamiut. Akutaani Kreutzmann. Ja. Aammalumi isertillugu. Akutaani Kreutzmannip isertitaa sisamaat. Kalaallit målinik arfinilinik siuarput. Aamma. Aamma arsaq siuarpippaat. Tassa eqqissillutik arsaq isertinniarnissaa taanna pingaarneruvoq, ulapippallaartoornaveersaarlutik silatusaartumik arsarsinnaagunik una målinik arfinilinnik siuaqqaneq illersorsinnaagunikku, mumereernermi taanna sivisunerpaaq. Aap. Taava ajugaanissaq qanilliallassagaluarpoq. Unammisussat allat tassaapput unammeqataasut USA, Cuba. Isertillugu. Aamma iserpoq, angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Qujanartumik ajornannginnerlugu. Taavalu tassa team timeoutertariaqalerlutik. Canadamiut. Målinik arfineq-marlorsuarnik kinguaramik. Aquppaat massakkut. Suu. Kalaallit unammineq qujanartumik. Canada pigivarput. Akukitsormiut akilineq pigivaat. Naamik siusippallaarpoq. Pigigallarparput. Suu, attartorparput. Kisianni tassa nunat peqataasut allat tassaapput USA, Cuba, Puerto Rico, Mexico. Taava tassa kalaallit saniatigut ukua tassa Canada aamma peqataapput. Unamminerit aallarniutaasut ingerlareerneranni inissilluarnerit marluk finalemi unammissapput. Ilagiit ataasiinnaat finalimut, VM-imut annguttussaapput 2025-mi VM-ertoqarnissaanut. Tassa aamma immaqa kalaallit tungaanniit neriummiallannartumik kalerriisoqarnikuuvoq USA-p nunanut allanut unammisartuni sakkortunerit massakkut Europamiitippai. Tassa aamma unammisartuisa allassimaffiat takutsiaratsigu, inuusungaatsiarput USA-p unammissitassai maanna VM-imut anngunniunnermi. Taassumalu aamma nassuiaatissaata ilagalugu USA assammik arsartartut nunarsuarmi kattuffissuanniit ilisimatinneqareersimagami uani VM-imut angutinngitsuussagaluarunik wild cardimik taasagaat USA-p piumaaraa. Taava imatut isumaqarsinnaavoq ila kalaallit tuunngorunik ingerlaqqissinnaapput. Wild cardimik piguni USA. Aap, USA. Aap. Qanorpiaq ajugaagaluarpata. Suu. Qanorpiaq aaqqiisoqarumaarnissaa taanna pissanganarpoq, kisianni tassa USA normu etsinngunngitsuussagaluaruni taanna tassaniinneruvoq. Okay, aap. USA normu etsinngunngitsuussagaluaruni. Ja. wildcardimik tunineqartussatut neriorsorneqarsimavoq. Tassa USA piareersarami 2028-mi OL-i USA-mi pisussaammat. Aap. Angutimoq Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Pakatingajavikkaluarpoq. Tassa imatut isumaqarpoq kalaallit ajugaasariaqarput. Suu. VM-imut anguniarunik. Suu. Normu etsinngortariaqarpoq. Suu. Taamaalereernikuuvugut uani unammisarfimmi. Assa! Atin tunoqqullugu torrallaqalugu. Tigumineqarami minutsini marlunnik anisinneqarpoq. Nummer 43 kiatilik Jamal Bayat. Taanna titarnerup killingani unammisartuat. Tassa kalaallit målinik arfineq-pingasunik siuarput. Suu. Minutsit arfineq-pingasut mumereernermi ingerlareersut. Unammineq aallartimmat målit pingasut angullugit kalaallit kinguaqqallattaaleraluarnikuupput. Kisianni tassa muminnissaq qanilliartortillugu kalaallit siuareerlutik maani siuaqqanertut tassa annertusitikkiartorusaarpaat uani kalaallit amerlanerullutik. Piareersimanngitsuuallangajaavipput. Qujanartumik Canadamiut iluatsinngilaat. Måli arfineq-pingasorujussuupput Canadamut. Assut. Canada ajorisassaanngipput. Isak Olsen makuinnarlugu, målinullu, yes, isertillugu. Kalaallit 23-raarput. Aa, nu. Målimiittumut allaat isertitsisuinnanngorlutik Isak aamma siumut iloriussillaqqissorujussuugami. Suu. Qulakkeeqqapajaartarpoq måleriaraangat. Suli aamma isertinneqanngillat. Noah John Davidsen. Sten Kleist Møller. Aap. Taavalu Noah John Davidsen. Taakku aamma nikeriallaqqittorujussuupput. Angutimmarik Kreutzmann arsamik aallarusserialersoq. Aporneqarpoq aamma taanna kinguneqartinneqartariaqassaaq, dommerit takanna oqaloqatigeqqallalaarallarput. Minnerpaamik minutsit marluk una aportinnera naleqarpoq, takanna dommerit oqaloqatigiipput. Allagartamik aappaluttumik tigusivoq. Canadamiut arsartuisa ilaat minutsit tassa sakkortuallaamik Angutimmarik Kreutzmann arsamik aallarusserialersoq apormagu allagartamik aappaluttumik takutitsiffigineqarpoq. Aakannalu kiatini peereerlugu aniartormat normu qassiusoq takusinnaanngikkallarparput. Normini kakiorsimannginnamiuk. Aamma taama pineqarnerminut assortuarpasinngivipput. Suu. Uangaana takulluanngitsuulaariga ukuatit marsernerini. Aap. Angutimmarik Kreutzmann taakku kiinni paallattaavaa, kisianni aamma kalaallit tagiartuisartugissaartorujussuupput timersortunik sullissinermut pikkorissorujussuaq. Pele Lynge isertitseriaraluarpoq iluatsinngitsuulaarlugulu. Berit Duus tassa ukiorpassuarni timersortunik tagiartuisartutut Odense Håndbold aamma suleqataaffigisarlugu Danmarkimi arnani assingi arsallaqqinnerpaat ilaat. Taavalu Kalaallit Nunanut allanut unammisartut aamma ukiorpassuarni sullitaraluit aamma ukiut 20 sinneqarput ilaa. Tassa Isak Olsen qulaatseriarneqarnermini piareersimalluarpoq. Målit qulingiluat qulinngortinnissaanut periarfissaqarpugut. USA ilanngullugu pisiariinnartigit. Noah John Davidsen aakani nummer 15 isertinneqarpoq. Akunnattuuallalaarami. Aa, piluani arsaq tiguneqarami taamaattumik kalaallit arsamik aallartitseqqissinnaapput. Suli aamma Cuba naapittussaavaat. Suu. Taakku nalunartuaannarput. Suu. Ilaatigut Cubamiut isertillugu. Milan Olsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq, kalaallit målinik qulinik siuarput. Nikisinngitsoorunaramikku. Aamma pissangaqataasoq allagartalersuisuat. Tassa kalaallit 24-raarput. Ila. Tassa, suu. Suu. Taamatut aquinnarsinnaagunik tassa pointit pingaaruteqaqisut siulliit. Suu. Marluk kalaallit pissarsiarisussanngorpaat, pissarsiarisinnaanngorpaat. Aamma Isak Olsen. Uani assiilluarpoq Milan Olsen. Noah John Davidseniuna. Kunuuti aamma takanna iserpoq, Blue Classen skifte. Qasserlutimmi aamma mumippat. Tassa, ataaseraqqaannarpaat. Tassa muminnermi Canada 14-eraarpoq. Suli isertitsinngillat. Suu. Minutsit 12. Aas. Isak aamma iserluartorujussuuvoq. Aamma målimiittuusunut isumalerujussuusarami anisimalaarluni anu qanoq uku arsariaaseq. Suu. Takulaarlugit. Akutaani Kreutzmann aamma isertitsivoq. Tassa matu ammarsimavoq ikersigaatsiarluni. Canadamiut måliisa tungaannut målimiittuminnik taarsiipput. Tamanna iluaqutaanngiinnarniassasoq aamma. Imaat. Kalaallit isertitaat maannakkut 25-nngorput. Suu. Una isertitsinermi allagartalersuisoq allamut sammisimagunarami. Naamik, immaqaana utoqqatsinarilertooqqagaa. Anaasit kiisami Canada mumereernermi minutsit 13-it ingerlareersut siullermeerlutik isertitsipput. Taamaallutik 15-eraarlutik. Taamaattoq kalaallit 25-eraaqqallutik unammineq aqulluataartorujussuugaat. Aamma tappika minutsilersuutaa iluasaannarmini aallarpoq. Kisianni minutsit 12 sinnerlugit ingerlareerikatapput aajuna aatsaat iluarsuuvoq. Immaqa qularnanngilaq immaqa qanittumi uku arsartut pingaarutillit akutaanikkut minikkut immaqa anersaartortinneqarnissaat taavalu uku aatsaat unammersuariartut aamma isertinneqarsinnaallutik taanna periarfissaavoq qularnanngilaq taamatut sipaalaarumaartut. Suu, ullut tulliuttut aamma assoroornartussaagamik kalaallit unammisartuinut. Aqagu nunatta nunaaqutaa malillugu unnussiortoqangaatsiartussaavoq. Tassa aqagu Mexico kalaallit unammissavaat. Nalunaaqutaq unnukkut 11-mut. Aamma iserterinnga una iluatsinnagu. Tassa minutsit 15-inngulersut mumereernermi Isak Olsen ataasiinnarmik isertitsiffigineqarpoq. VM-imut anguniupput. Suu. Aamma assersuisuminit ikiorneqarluarami massakkut. Suu, ilaana. Canadakkut aamma saassussinera imatut soorlu nassaarini ajuleqqagaat ammaaniarnissaq. Suu. Qanoq iliuusissaaleqerpasipput assut. Qujanartumik. Suu. Malik Andersen. Akutaani Kreutzmann. Kummuteriakki iluatsinngitsoolaarlugu. Isertitsipput. 16-eraarlutik. Målit nikingassutaasut qulingiluat. Kisianni tassa minutsit 15 sinnerlugit ingerlareermata unammineq kalaallit aqulluarpaat. Suu, kisianni soorunami målit apeqqutaaleriasaarnissaannut aamma, mianersorfissaqarpoq. Suu, nakkariarpallaarnaveersaarnissaq taanna pingaaruteqarpoq. Noah John Davidsen isertinneqarpoq. Qeqqani, taavalu Malik Andersen. Andersen. Talerpiata tungaani. Noah John aamma sanimut nikeriallaqqittorujussuuvoq. Akutaani Kreutzmann. Iluatsinngilaarlugu. Saassussinerit sivisunerpaatissinnaagunikki tassa. Qulakkeeqqangajassagaluarpaat. Suli minutsit 14 sinnilaarlugit ingerlasussaapput. Assersuisut torrak. Tassa taanna Colton Kuipers Kuutaap inissiffigigamiuk taakani aarilluartorujussuuvoq. Suu, kaasarfimmiorivaa. Suu, suu, taaka ooqqavaa. Aamma saniani Akutaani Kreutzmann ikiuulluarami aatsaannguaq soorlu. Tassa taakku pingaarutillit sanileq ikiorluarnissaa. Tassa una killiffik kalaallit iligiittut suliarivaat imatut ataasiakkaarlutik pinnatik kisianni iligiittut suleqatigiillutik saassussinermi taamatuttaarlu aamma assersuinermi pingaartumik assersuinermi suleqatigiilluarlutik una killiffik. Målinik qulingiluanik siuaqqaneq killiffigivaat maannamut. Suu. Assersuinermiit tunngavilerluartorujussuugaat. Tassa assersuinermi mumereernermi minutsit 17-inngulersut marluinnarnik Canadamiut isertitsipput. Suu. Aamma muminnginnermi, mumikkiartuaarnermi malunnarami aamma assersuineq iluatsikkiartortoq taanna nummer 17-imi kiatilik Colton Kuipers taanna pinaveersaartikkamikku malunnarpoq, uku sinneri imatorsuaq ulorianarpallaanngitsut. Aqagu unnuarissanoorumaarpugut. Suu. Unnuk nalunaaqutaq qanorminngaanniit kalaallit Mexicolu unammissammata. Mexico Canadalu qaammatit qulingiluat matuma siorna naligiingaatsiarnikuupput, taamaattumik pissanganarsinnaavoq assersuinermi taamatut tunngaviliilluaqqissinnaagunik aqagu aamma soorluuna Mexico unammillerluarsi. Isak Olsen assiilluaraluarpoq kisianni qaangerlugu tummaqqasoqarmat straffertik isertitseriassapput aakakkua Cubamiut Puerto Ricomiut piareersariartarput. Isertillugulu. Tassa Russell Cole Reinhardt straffit pingasut iserteriaramik tamaasa isertippai. Taanna aalajangersimasumik straffertartorisimanguatsiarpaat. Inuujuk maannakkut isersimaqataavoq nummer 9-mi kiatilik Inuujuk Ostermann Søren. Titarnerup killingani Milan Olsen. Malik, iligiinnut aamma pingaarutilerujussuanngoriaannaavoq massakkut una unammineq naammassinissaanut takutitsillualaarsinnaaguni imatut qallunaatut taallugu momenteqarluni. Moment. Suu taava unamminerup tullianut atorsinnaasaminik taanna Cubakkut unammisussaavagut aamma taakku. Aari tassa. Isertippaa. Torrak. Aamma imminut tatigissusaanut pingaarutilerujussuussagami unamminermi tulliuttunut. Suu. Ingerlallualeraangami aamma ingerlaannalersarami. Suu. Torrak Isak Olsen. Tassa minutsit aqqaniliinnanngorput unamminerup naammassinissaanut kalaallit målinik arfineq-pingasunik siuaqqanertik soorluuna illersorsinnaagaat. Suu. Aqagu kalaallit Mexicomut unammissapput. Tassa Eqqaamanngilaramik Sikumut kalaallit ajorsarnikuunersut, kisianni soorunami aqagu unammineq allaavoq, aamma Johannes Kreutzig allaqatigigakku eqqaavaa siuariarsimasut, taanna pissanganartorujussuuvoq aqagu takunissaa. Piareersimalluartariaqarput kalaallit, una aamma unammineq suli naammasseqqajanngilaq, suli allanngortoqarsinnaavoq. Illersortariaqarpaat kalaallit. Suu aamma uani unamminermi tulliuttuni kalaallit unammisassaasa piareersimaffiginerulersariaqassallugit takuaat. Suu. Imaasiallaannagassaanngillat, unali isertitaq assersuisut suleqatigiillutik assersimasussaannguatsiarunaraluarpaat. Suu. Målimiittorlu takanna Minik Dahl Høegh allini kivillugu soorluuna akisussaaffimmi tigusilluni Iisaamut ussersortoq. Suu. Akikinaarsitsinnaveersaartariaqarput målit isertitat, isertitsiffigineqarnerillu katinnerat kikkut finalerumaarnissaannut apeqqutaaleriataassagaluarpat. Archibald Lennert. Isertitsivoq. Sisamassaa. Soorluuna aamma Archibaldip tamapajaamik isertikkai. Suu. Iserteriakkani ataaseq isertinngitsoorunarpaa, kisianni sinneri isertippai. Uku teqeqquiniittutta iserteriagaat amerlanerpaat iserput, taanna nuannertorujussuuvoq aamma. Aamma Isak Olsen. Periarfissarujussuaq Canadamiut unioramik. Taamalu periarfissaangeq. Aamma eqqarsartaatsikkut nukillaariallatseqqannguatsiarpaat aallartilluartuunikuulluni. Suu. Angutinneq aamma Canadamiunut EU-minaappasippoq. Minik Dahl Høegh inissaqarpoq. Ja, Andersen torrak. Isilluaqalu. Tassa eqqaariikkattut taakku isertitsillattaalaarsinnaaguni unamminerit tulliinut, eqqarsartaasianut iluaqutaasorujussuussaaq imminut upperineranut. Aamma isertitsinngitsuullattaarluni imminut upperineq appariaallattarami. Isak Olsen. Titarneq qaangerlugu Minik Dahl Høegh arsamik tiguseriarsimammat Canada arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Siulliuniunnermi Canadamiut arsartuisi ilaat sakakkamiuk Knud Clausen Skifte takanna isersimavoq. Aajuna qanillisiallannerani takusinnaavarput titarnerup killinga takujuminarpoq, takanna tungujortoq silaarpoq. Suu. Una assi aamma pitsaanerpaarsuunnginnami, kisianni qujanaqaaq isiginnaarsinnaagatsigit. Suu, ila. Taanna qujamasuutigiinnartariaqarparput. Aamma attaviit allallu, soorlu wifi tamak attaviiluttorujussuusarput, Amerika kujataaniilluni imaluunniit avat, tassami. Akullermiilluni. Akullermi, suu. Aamma Amerika kujataani aamma taamaapput. Aap, suu. Atugassarititaasut. Kisianni uku assiliat isigisarput ersarissusaa ajorisassaanngivippoq. Ilaana. Taamaattumik nuannerpoq malinnaasinnaasugut maanngaanniit. Asulumi unammineq una kalaallit ingerlalluarfigigaat nuanneqaluni isiginnaarluni. Suu. Tassa assersuineq kukkuluttorfiullattaalaarpoq. Titarnerup killinganiit isertitsipput. Minutsit arfinillit sinnilaaginnarlugit taamaallaat amigaataapput, kalaallit måli arfineq-pingasut siuaqqapput, nuannertorujussuuvoq taanna. Aamma unamminerit tulliuttut neriussaagut taanna qaffasissuseq taanna attatiinnarsinnaassagaat. Minik Dahl Høegh. Isertillugulu. Aqagu Mexicomiunut unammilerpata arsartut ilaasa nujai allanngulaarsimasussaapput. Suu. Silammut kissinganinngaanniit Canadamiut isertitsipput. 21-aarlutik. Minutsit tallimat sekundit 30 amigaataapput. Eqqaaqqilaarsinnaavarput 1998-imiilli Kalaallit Nunaannut allanut unammisartoqarnerat. Aalaakkaasumik ingerlalermassi ileqquugami nunanut allanut unammeqataaqqaartut qapertittarnerat. Suu. Angutini. Angutini. Taanna arnani atuutigunanngilaq. Kisianni tassa taanna ukiorpassuarni unammisartuusut tamarmik angutini unammeqataasut tamaavimmik aqqusaarnikuuaat. Suu, qanorluunniit piumanngitsigaanni kisianni tassa qapigaalluni. Suu. Ilai qiasunngusartukassaagaluarpoq kisianni tassa. Inuiup periarfissarsiorpoq. Naluneq ajorpaat. Aap. Taamatut pisoqartussaq. Nannginarsitinnaveersaartariaqarput minutsit kingulliit. Siuaqqalluaraluarpoq kalaallit målinik arfineq-pingasunut taamaattoq. Imatut pisariaqanngitsumik qanillinerusariaqanngillat. Suu. Målit nammineq isertitat isertitsiffigineqarnerillu. Kikkut finalemi unammiumaarnissaannut pequtaaleriataarsinnaammata. Tassa immaqa uani pingaarneruvoq unammineq ajutoorfiunngitsumik naammassilluarnissaa aamma pisariaqanngitsumik. Kalaallit saassussinermi arsarnerat aamma. Kusanartumik Lars Ole Lyberth. Oqaluttorlunga minutsit kingulliit kalaallit saassussiniarnerminni ataqatigiissumik ingerlaniarnerat unikaallaqqasoq eqqaaleruttorlugu Super Lars pulluteriasaarpoq. Suu. Akanna Minik Dahl Høegh aamma qiimmassarpasippaa. Unammineq naammassilluarniarlugu immaqa Johannes Groth team timeoutertoqarnissaanik piumasaqarpoq. Annerusumik iluarsisaqanngillat kisianni kusanartumik aamma naammassisariaqarpoq. Suu. Johannes Groth aamma aatsaat nunanut allanut unammisartunut sungiusaasutut siullermeerluni angutini nammineerluni qeqqaniittartuunikuuvoq ukiorpassuarni aqutsisuulluni, Jakob Larsenikkunnut paarlatsissamaatiusarluni massakkut sungiusaasuuvoq unamminera siulleq kusanartorujussuuvoq. Suu. Amerlanerpaat iserput aammalu taarseraanni ingerlaruusaarpoq imatut inuk ataaseq isersimaannaavinngilaq taanna, Johannes Groth aamma nersualaagassaarujussuuvoq. Tassa aqagu kalaallit Mexicomut unammissapput nalunaaqutaq 11-mut. Pingasunngorpat nalunaaqutaq qulingiluanut Kalaallit Nunaat Cuba. Taava sisamanngorpat unammisoqassanngilaq Qasuersaarfik. Taava tallimanngorpat nalunaaqutaq 7:30 Kalaallit Nunaat Puerto Rico. Taava kikkut finalemi unammisuujumaarnissaannut immaqa apeqqutaaqataalluinnarsinnaasoq. Arfininngorpat nalunaaqutaq qulingiluanut Kalaallit Nunaat aamma USA unammissapput, unammisaqattaarnerillu sapaatiuppat naggasarneqassallutik. Lars Ole Lyberth arsaarsilluataartupilorujussuuvoq kisianni Milan Olsen titarneq qaangerlugu tummaqqagami. Immikkut aamma maluginiagassaq massakkut isertinneqarnikuummat Sten Kleist Møller. Aap. Taanna aamma isertitsilaarniassasoq minutsit pingasut kingulliit. Aamma unammiaqataasut peqataasutut misigisaaq Olsenip naatsorsorluarpaa suat tungaanoorumaarneraa. Iisaap pikkoriffigilluinnagaasa ilaat. Unammisartut periusii misissoqqissaartarpai. Suu. Taamaasillunilu asserluartarluni aana nummer 11 kiatilik isersimavoq Sten Kleist Møller. Nikeriallaqqissorujussuuvoq periarfissanikkuni takujumaarparput. Aamma Lars Ole Lyberth. Unitsitsilluarpoq assut. Tali meloriussissutiginiagaa parnaarluaramiuk Lars Ole Lyberthip, taamaasilluni ajunngivissumik periarfissarsiuleraluarneq unitsippaa. Suu, imatut takisuujunngikkaluarluni kisianni timikkut sungiusartuartuuvoq, Lars Ole timikkut nakuusorujussuuvoq aamma. Inuata neriuppunga tusaassanngikkaa oqartunga. Suu, tassa isiginnaartunut ilisimatitsissutigisinnaarput. Taanna Frantsi massakkut oqaluttuoqataasut uku arsartut ilisarisimasupilorujussууmmagit namminerlu unammisartooqatiginikuu. Suu, Lars Ole ukiorpassuit. Lars Olelu imminnut sammillattaasaramik. Inua tanngattukasiussaaq. Ugguaqaanga taama oqarama. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput. Kalaallit tassa VM-imut anngunniunnermi 2024-mi unamminermi siullermi ajugaasussanngorput, taanna allaqquttussaajunnaarpoq. Aamma isertitat agguataarluarsimaqaat. Suu. Assut takussutissaalluarpoq una killiffik iligiittut naammassigaat. Piareersarneq annertoorujussuunngilaq. Suu. Ukua naapisimaarnerit amerlagisassaanngillat Johannes Groth sungiusaasunngoreernerani. Aana. Ai. Tassa Sten Kleist Møller appakaalluaraluarpoq kisianni tigummineqarmat arsamik kalaallit aallartitussanngortinneqarput. Arit, arit, arit. Ai, pulagaluarputit. Straffiusussaassagunaraluarpoq Milan Olsenip paarsisua. Imaattoq. Stam qaangerlugu nikorfarpasikkaluarami. Minutsi ataaseq ataallugu amigaataavoq. Kalaallit ajugaapput Canadamut. Suu. Una millionilikkaani inulik ajugaaffigigaluttualeqaarput. Knud Clausen skifter. Aamma isertillugu. Lars Ole Lyberth, Super Lars. Målit qulingiluat kalaallit siuarput. Sekundit 30 amigaataapput. Unamminerup tullia qilanaarnarsereerpoq. Suu. Mexicomut. Tassa aatsaannguaq Colton Kuipers isertitseqqippoq. Ajunngivissumik Sten Kleist Møller tunniussaa Lars Ole Lyberth isertitsisoralugu naggaserlugulu. Kalaallit ajugaapput 32-raarlutik, Canada 23-raartoq. Taava tassa imminnut pujaffigeqatigereeriarpata uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqartussaassaaq. Kalaallinit imatut taasaqaruminaapput soorunami takutitsilluarput. Suu. Kisianni una 32-23 ajugaaneq iligiittut suliaagami. Suu. Assut taannartaa takulluarpoq. Akutaaneq Kreutzmann. Akutaaneq Kreutzmann Spaniamiusut taarpallappaa, qanoq taarpalukkaluarpaa. Suu. Kisiannimi una kingulia ajunngitsumik taarpaluppaa. Suu. Tassa kikkut kalaallit nuannapput. Aamma qujaffigissavaat Canadamiut nunatsinnut unammisartui. Canada qanittumi marsip qaammataani Frankrigimi sungiusariarluni angalaqqammisoq. Taamaattoq kalaallit piareersarneri annertoorujussuarnikuunngikkaluit eqqarsaatigissagaanni piffissap sivikitsup iluani iligiittut suleqatigiinneq nanilluarsimarpaseqaat. Suu. Assigisimallunnaarnarpoq ulluni tulliuttuni. Taakkua kalaallit aamma TV-mi isiginnaartunut qujallutik ersaartaapput, dommeriusullu Mexicominngaanneersut aamma qujaffigereerlugit maannakkut tassa unammineq naammassivaat. Qujanarlu unnuk manna malinnaaqatigigatsigut. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Ataatsimi siuaqqapput. Arsaarneq pissanganarpoq.